ndikulandeni kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe. Imene program inanso ya Danga Langa pano pa Times. Cholinga cha program imene timapereka danga mezi kumveka chichewa chomveka bwino danga kwa anthu amene amaonera komanso kumvera kanema wa Times kupereka maganizo awo pa nkhani zosiyana-siyana. Lero kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe nkhani imene tikukambirana sinanso nkhani ya kolera. Tikakamba muno mu Lilongwe anthu oposa 130 amwalira kale nthenda imeneyi muno mu mzinda wa Lilongwe kuchokera March. Tisakambe kuti mwina koma nthenda imene dziko muli namba March koma uzafika lero lino nthenda imene muno mu mzinda wa Lilongwe okha anthu opitira 130 amwalira kamba ka kolera. Ndi chiwerengero cha anthu ochuluka kwambiri potengera kuti iyi ndi miyoyo ya anthu. Koma tikatengeranso amati at national level dziko lonse la Malawi kuchokera March kuzafika lero lino anthu oposa 700 amwalira kamba ka nthenda imeneyi. Zimene nzomvetsa chisoni ndipo boma lakhala likuyesetsa uthenga kutumiza kuti tiyeni tipewe nthenda imene kwa makamakaso tikambe tisanayambe kucheza ndi anthu kuti boma lakhala likulimbikitsa kuti nthenda imene imafala kwambiri kamba kakusowa kwa ukhondo, kusamba m'manja, kudya chakudya chosamalira bwino, tisadye zozizira, timwe madzi osamala bwino, chifukwa mmenemo ndi mmene kolera imafalira. Komanso tinenso kuti kwabweranso katemera wa kolera zonsezi kuyesetsa kuti boma liyesetse kuti tithane ndi nthenda imene yavuta kwambiri mdziko muno. Ndiye kuchoka muno mu mzinda wa Lilongwe tikhale tikucheza ndi anthu amene tapeza kuti kodi akuchimvetsetsa motani, chimene chikuchititsa kuti mwina anthu tilephere kupewa nthenda imene nchotani. Tiye ndikhale limodzi. Dzina langa ndine Matthews Kasanda. Choyamba tikudziweni dzina. Ndine Davis Goga. Nkhani panopa dziko lino komanso kulilongweso kolera yavuta kwambiri. Mmene mukuonera mwina inu nkukhala basi nkuunikira komanso mmene mmamvera mukuna chavutitsa kwambiri chonchi nchani. Nkhani ya kolera itu maganizo mwene nkwana ngati mwina boma pena pake ndinatayilira pang'ono chifukwa ndine wapadzana. Kolera ulendo uno inayamba nthawi yoti kunja kukutentha zomwe zitatidabwisa kwambiri kuti chikhalenicho sinamve kolera kuyamba miyezi yotentha kwambiri yayi. Ndiye tinaona kuti ngati boma nadzoti kolera yamba miyezi yotentha ikanena kupanga zinthu zachangu kwambiri kuti mwina ateteze podziwa kuti nthawi ya mvula imene zoti kumabuka kolera ikanakhala kuti mwina zambiri ngati cleanliness mtown mu akanayamba kukonza zinthu zimenezozo kuti mabini ayambe kumachosa koma seze zinalelidwa pele kolera yamba nthawi yotentha anthu kuyamba kumamva kuti kolera osayirapo kanthu. Yafika nthawi inono ndipo napo khangati kolera ija ikupanga spread kwambiri mwachangu pamene zinyala mtawuniso mpezi kudzazananso kwambiri fa nthawi ya mvula ino ikupitira ku town ikunyasa kolera ikulira zoti mmene zafika pa zoti mwina boma ngathani nazo ndime nkhani za ndrama dziko lathu ndime ndrama nthawi ino yetikudusa ino nkona ngati nzovuta zedi. Mwati zikuona ngati nzovuta amene akumvera komanso kuonera kanema wa Times akutsatirani bwino lomwe. Komano boma lilipotero pozinya tunena mtown. Komabe boma sonase kumatsindika kuti kawiri likumalengeza njira zopewera ndizi ukhondo chifukwa mwina mtown muno zikozotheka komano pa khomo la munthu boma singapite pa khomo la munthu. Chikuvuta nchani makomomoso peza munthu woti mwina samalola mtown koma kumene kujaso kolera ikuvuta kwambiri madera tikakamba mwina za area 36 kuntandire uku akuluakulu otsatira za umoyo amene azoti mwina ukhondo ukusowekera. Chikutivuta nchani pa umwini okha makomomo kuti tizipanga ukhondo. Maili ngati mukutchulawo zoti boma limadziwa kale ndikale kuti ndi malo otithikana kwambiri. Uphungu umene upanga pano umayenda yonchiwo mafika kanambika nthawi yomweyo kumapanga zopangazi kumalengeza kuti kakolera kukonzani malo chani zayenera kumambika nthawi ngati imeneyo tenthayo osa nthawi ngati inoyo yayi. Zovuta pano pafika nthawi inoyo ndi mvulayi ndi mmekuli kunja ntchentche kuchulukana zinyala kuchulukana zovuta kuti zithe zikupanga loboma likupanga pano mulengeza magawo odusadusazi akanakhala nthawi yotentha imene zochika zozozo akanatha kuipanga konteni kolerayi kuti isafika pene papa iyayi. Koma nthawi ino yafika pano poni mvulayi nzovuta. Mukuvomeza kuti nzovuta neneso apa ndivomerezenso kuti bomaso nalonso miezi yapitayi yakhaye kuti mvula isanayambe yakhaye kutsindika kwambiri tifuna tiyesetse tithane nayo mvula isanayambe chifukwa mvula ikayamba mmene muneneramo pamene kolera imene imavuta kwambiri. Koma mkatikati momwemo moyesetsa kuti tithane ndi nthenda imene kwabweranso katemera wa kolera. Munamba mwachitapo munamba mwaganizapo kuti mukatenge katemera amene. Katemera wa kolera wabwera inde zonadi koma chikhalireni sinamve zoti kolera linkatemera iyayi. Ndiye ngatani nje kuti anthu apite kukapangisa katemera wa kolerayo uphunguwo zimenera anduna ngati civic education antambo zikanamba ziwezi kuwauza anthu mwachangu nthawi yomwe ija kuti kolera panopo kolera wayambika nthawi ino. Mmene tingathe kupera zinthuzi kubwera katemera wa kolera
anthu mupite nthawi mwene kunja kumatentha mucha a civic education akayamba kugwirapo ntchito amene ajawo a health asanayambe kugwira ntchito yayo akayamba na civic education kwapanga sensitize anthu kuti akapanga akandire katemera amene uja koma panopo anthu angodabwa kuti pompano parandira katemera covid pompano pakatemera cholera makatemera ndi akha ngati solo munthu tukadabwa kuti kudangoti matendawo akatemera matendawo koleko katemera anthu zazunguza mutu ndalama sipone kuvuta ambira kukhabiza kasake ndalama ndi aveso katemeranso ku nthawi na mvula ambira kukakutangidwa ndi kumunda fetereza kuvuta ndezovuta munthu akapangeza katendera zakatemera chabulo zimene mukambazo kusaka fetereza chani kusamalira moyo kuti muzadye pamawa komabe ngati simutenga katemera kolera kakutengani ndiye pindulo siolapita pachabe inyo simukakatenga katemera simukapeze mpata okapeza katemera pano wakolera panopo tu chomwe poganiza kaye matenda usuna adwale uli moyo umwe ufuna udye ndio makambo usakuti udye kayepo matenda asanabwere kama panga zoti udye kaye chabwino tayamika kwambiri kamba kamaganizo anu komabe ndinenembe kuti mfundo zimene mwakamba nzomveka kwambiri kuti mwina boma silinachite mwina kwenikweni mene munakafunira kuti mwina lichitire mwina popewa kuti kolera asafike potere komabe langizo kwa anthu ena chifukwa anthu ena matayirira adala tinene chilungamo pala anthu ena matayirira adala mwina kakhondobe amakhangati kausweka ona toilet mwina toilet osayisamala bwinobwino mwina yandikana ndi kitchen timalangizobe kwa amene amaonera chifukwa program ya Danga Langa pano pa Times imafikira anthu ochuluka kwambiri dziko lonse timalangizobe kwa anthu kuti tipewe kolera imeneyi malangizo nde amati phukusira moyo sakusungira ndi wina iyayi oloboma limene singakusungire moyo wako ayi zofuna aliyense payekha zinthu zavuta aliyense payekha vale zilimbe ayesese pamalo pokhala iyepo kuti azikonze kusamba mmanja ananso amene kwaonanso mayendedwe osangapasa ufulu chikwana ndani ndi vuto takayenda amangodyapo chilichonse ofuna kwapakotero kwambiri m'manyumba makhale ana osangolola kumangoyenda kuliwonse kumagula zinthu zoti sakhala bwino iyayi komanso asirenso mtawuni muno inda kuti akulesa zinthu koma zikuonekabe kuti zili zonse zikupangidwabe mtawuni zambiri sinesedo iyayi zikupitirabe kupangidwa zinthuzi ndeka asitaka umapanga ziliso kasiti kudabwa nazo kuti anthu akomasiya bwanji toti akuti kuli kolera koma zinthu zikuonekabe zophika zikupitirabe mtawuni dzina ngati Maopo Mwale bambo Maopo Mwale mukuona ngati kuti chifukwa pali ena umakamba kuti mwina chifukwa kolera imafala kwambiri chifukwa cha ukhondo zona zake mukuona bwanji mmadera amene mukukhala mwina kolera mwina ukhondo ulipotani ukhondo ndovuta kwambiri chifukwa chakuti madzi malo ambiri amakhala kuti akungoyenderera ndeno anthu samadziwa kuti athe kusamalira zinthu ngati zimene zijazo amangotayira madzi pena paliponse madzi aja ndiye akamayenderera so amakitsa zinthu zimene zijazo kuti mwina wakeka chilombo kakolera kaja kavirus kake ukathe kufalikira mwanjira ina muvomeza kuti mwina kolera yavuta kwambiri chaka chino kuchokera chaka chatha udzafika pano kamba ka ukhondo mmako zona zake zimene zonse kulitu katemera wa kolera munamva naiva nkhani munakatenga napita ku Shoprite koma napeza atatseka koma chikhumbokhumbo choti mutapeza chitsa kwambiri wake ifa mkulu wina anandiuza kuti ndipite nditapita ndakapeza atatseka pali ena akumakayikira ati sitingatenge mwina pali mwina zokambakamba amakhala ndi zokambakamba zoganiza ngati kuti boma mwakuti koma ano ifeyo tiona kuti ngati kuti vaccine imeneyo ndiyoti ndiyothandiza kwambiri ndithu afumu chabwino mwina utenga kwa anthu ena chifukwa of course sangakakamize kuti aliyense mwina umakantenga kumayenda ndi apolisi umapita mmakomo kapena wantchito ukantenga kuti akantenga katemera amene anthu ena akuzopanga isankho kuti asakatenga komabe mwina malangizobe akhoza kupita kwa anthu ngati amene pankhani ya katemera ameneyo mwina angakhale utani ine malangizo anga amene ndingapatse anthu eti ndakuti malo amene anthu akupereka katemera ameneyo ena akuti vaccination mu Chingerezi anthu apite akalandire katemera ameneyo ngati nkukanika zichite kukanika komano anthu ayisetse pambali yawo ndamikira kwambiri tayamika kwa basi kamba kamaganizo anu program imene ya Danga Langa pano pa Times tayamikira kwambiri nafeso ziko choyamba tikudziwe dzina ine zinanga ndine Miriam Muhammadi umakhalira kuti umakhalira uyisapo kuchisapo tukoleraso yavutako kuti yafikako kumeneko tikunama ayi simunama mukuona ngati vuto lili pa chifukwa amakamba kuti mwina kolera imafala kwambiri kamba ati ukhondo mmakomomo nchenche zija ndi zina zotero muvomeza kuti mwina vuto ndife anthu kuti kolera imene ifale chonchi ayi sindikuvomeza kuti vuto ndi anthu komano ndikuona ngati mwina pali china chake sindikukhulupiraso kuti ndi mmeneno zina la kolera ndikhoza kuvomereza kuti ndi mmeneno nthawi zonse imapezeka ndipo ndi zaka zambirimbiri pa msinkhu wanga zina la kolera lilipo koma sindinamveko anthu akunazo kuti abayidwako ngati Jackson ozera mu nthenda ya kolera ndikukhulupira kuti kwabwera nthenda zambirimbiri kunabwerako Ebola HIV AIDS koma palibe ni mmodzi yemwe anabayisako ngati Jackson okhuza ngati nthenda zimenezi ndikungokhala kukhumudwa
pa nthenda imeneyi kuti kodi kwa chaka chino sefika motani oti mpano matisekera masikulu. Ayi kumapene ndikuona ngati be zinthuzi kulipo kwina kumene zikuchokera. Koteko zinthuzi zikuonesa kuti nzakumidima kana. Mapemphera ineyo mpingo wanji. Mapemphera ineyo. Mwazipisa kumidima chifukwa amene amaziwa za kumidima ndi munthu woti amapemphera. Ayi ine ndikuona kuti zinthu zina zake fona zoti kwa ine ndichachilendo kuti mene ndikufotokoza kuti ndakhala kwa ineyo khozona kuti mwina 27 years ndili pa dziko la Malawi sindamveko kuti mwina tasekeredwako skulu kapena ayi mwinaso mmachali chimomwe ena ndi ena kumatani chifukwa cha matenda ngati achilendo ngobwera pa dziko la pasi koma ndikuona ngati be chinthu chimenechi mwina kulipo kwina kumene chachokera. Ayi ukondo inde ifasi mai pena timakhala olephera sinthawi zonse timakhala kukwanirisa komano zikunghala zongofokesa maganizo kuti kodi zikutheka bwanji kuvuta momwe yavutira mifukwa zaka zonse sinavute imene yavutira panopo. Ndimakhala kwa Chisapo ine ndi Nyondo zina lojera pano pa town koma zina anga ndi Fraxon Nkuntha. Bambo Nkuntha. Kolera pamene tikukamba pano chiyambeni March kuzafika lero anthu tsiku ndi tsiku mwachisoni tsiku ndi tsiku anthu akumaliza ngakhale kulilongwe kuno kulilongwe ndi boma limodzi kapena mzinda umodzi umene yavuta kwambiri. Mukuona ngati chikuchititsa njani kuti zifika potire chifukwa zaka zambuyo kolera akhala koma simakakamira chonchi. Mukuona ngati tachiphonya pati chaka chino. Chaka chino tachiphonya kwambiri chifukwa ndikhulupirira zaka zambuyozo mvula isanayambe nkhani ya kolera imamveka koma mafumu amabwera ahefe masiku ambuyo amauza mafumu abwese drum kuthiramo chlorine menemo aliyense amatengamo botolo makathira zisime ngati amagwisa ntchito zisime ena amatenga uje botolo lako kakula lija kukathira madzi akumwa nyumba ndikhulupirira nthawi imene kolera simafala ndi imene afalira chaka chino. Chaka chino zativuta chifukwa kuti mwina mmene mukambira mazikhala ngati kuti mwina zimene zimachitika mbuyo sizinachitike moyenerera chaka ulendo uno zimene mukutanthauza. Komano mwina tikambeponso kuti adindonso ngakhale boma ngakhale mwinaso enaso omenyera ufulu wa zaumoyo akumakamba kuti chimene chikuvuta kwambiri pakadali pano anthu sitikutsatira munthu payekha kapena mabanja sitikutsatira kwambiri njira zopera nthenda imeneyi chifukwa kwambiri ndi ukhondo madzi aja chakudya chikhale chosamalika. Ino mfundo imeneyi mukuiona bwanji? Mfundo imeneyo akunama ahefe ndi amene amatiphunzitsa ife timayambira ku sukulu kutiphunzitsa za ukhondo nkumakula tikuziwa ukhondo ndi chani. Ku sukulu madzi a ukhondo timamwina pampope koma kumuzi ena amatunga muzithapwi koma chifukwa cha chlorine anthu ena amakhala kuti sadwala ndikhulupirira kufika mpaka na pano. Nkhani ili nkamwakamwa ndi imeneyi pano pachifukwa tagwira njagala zafika pa chiyendeyinde tsiku ndi tsiku tikutaya anthu ochuluka chifukwa pena zimwafika mwina anthu 20 kumwalira tsiku limodzi anthu 15 ndi chiwerengero cha anthu ochuluka kwambiri ndi Amalawi anzathu ena ndi makolo ana pakhomo litsogolo pabwera katemera boma lino chabwete katenge katemera inu munatenga katemera chifukwa kungomwa kungodunizanga munatenga azanga zosekesatu komanso nzomvetsa chisoni abale amene akutaya miyoyo komanso ndi nkhani yomvetsa chisoni chiyambireni ino sinkhwanga uno sinamvetu katemera wa kolera koma mutandiuza kuti katemera wachikuku ndikuvomerani koma wa kolera sizinachitikepo koma atandiuza kuti anapita kukatenga chlorine kwa mfumu kukathira madzi akumwa ndikuvomerani koma kolera nkatemera zodabwisa. Mnakatenge sintengaso mpaka lero koma okay mantha umachokera pati chifukwa tinasungunira chimene chikuchitisa chimene chifukwa chani mukukana katemera chifukwa boma silingapereke chinthu chakupha kwa anthu ake omwe chifukwa chani mukukana katemera. Sinamvepo katemera wa kolera koma boma lakuza inu anzanga inuyo munatenga munaonapo kolera ni katemera. Ine ndakhala ndikumva moti mmene ndikunena pano mulungu ndimboni katemera ine amene ndinatenga chifukwa choti mwina chinaso chimene akukamba aboma anazoti titakhala zoti anthu ochuluka tatenga katemera amene mwina nthenda imene tikhozothana nayo komabe iniyo mumenyesabe nkhanga koma kuti simungatenge katemera amene. Katemera twakolera akulu ine sinditenga munena mopa mulungu sinditenga abomawo ahefe ayambe kugawa mizimu za chlorine apasi anthu chlorine mizimu then aziyauza zitizo koma kuti kolera amenya zithapwizo asite sadaole nkoma kuti akatenge katemera obaya kodi zithapwizi akachosa zithapwizi anthu kwauza amva olo ine ndisakumva atatiyeni mukapanga katemera koma iwo ahefe ndi asite aone zithapwi maukamo muli bwanji.
sizikavuta kathakuta kubai tathokoza kwambiri kamba kamaganizo anu program imeneyi ya Danga Langa pano pa Times. Ife Times maganizo anu talemekeza ndipo tayamikira kwa basi. zikomo kwambiri. Zikomo. Ndathokoza pobwera kwanu. Zikomo kwambiri. Amene mwangu ndipeza imene ndi program ya Danga Langa pano pa Times. Cholinga cha program imeneyi ndi kupereka mpata kwa anthu, kupereka maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana. Ndiyeti kukamba kuti lero tili muno mu mzinda wa Lilongwe kumva maganizo awo anthu makamaka pa nthenda imene ya Cholera imene yavuta kwambiri. Muja tanenaso kumayambira kuti pakadali pano amene tikukamba pano anthu oposa 130 muno mu Lilongwe mokha kuyambira chaka chatha uzafika lero lino amwalira kamba ka nthenda ya Cholera. Amenewa sikuti ndi anthu oti ndi osafunikira dziko, ndi anthu ofunikiranso kwambiri ngati inu ndi ine, koma anataya moyo wawo kamba ka Cholera. Kodi zikutivuta pati titani monga dziko? Ndipo tinenenso pano kuti nationally anthu oposa 700 amwalira kamba ka Cholera mdziko muno. Ndiye timve kwa Malawi, tikumva kwa Malawi ni yake kuti kodi titani limodzi mwina zikuvuta pati. Koma tilimbikitsenso pano tinene kuti boma lili ndi njira zambiri kulimbikitsa ukhondo kwambiri makomomo. Komanso amene tingakwanise tiyeni tikatenge Cholera, tikatenge katemera wa Cholera, sikuti boma lingapereke chinthu choti sichabwino kwa anthu ake sizingatheke. Ine ndemwe Cholera katemera ameneyi wa Cholera natenga kale. Ndiye tiyeni timvere limodzi tipitirize kucheza ndi Malawi kuchokera muno mu mzinda koma titsindike kuti maganizo amene mukumverawo amene akuyankhula anthu si maganizo a Times koma anthu eni yake amene akuchimvetsetsera. Ine dzina langa ndine Matthews Kasanda, tiyeni tikhalire limodzi. Choyamba tikudziweni dzina. Ernest Banda. Nkhani ngakhale kuti takupezani kuti muli pa chakudya apa komabe nkhani ili mkamwa pano ndi ya Cholera. Cholera yavuta kwa basi. Mukuona ngati chikuchitisa nchani? Nyeza ngo ndabwisa kuti Cholera wapano panamba mu Oktoba. Mwezaka zonse sinamveko Cholera atambika mu Oktoba iyayi. Ndiye boma kuchokera Oktoba zafika pano pa January limene lopeza njira ina yake yoti mwina Cholera ameneyo apangidwe prevent. Kupatulapo kuti pamakhala uve umene umapangiso kuti Cholera apitirire ngati kuchokera ku anthu. Komabe boma asona limene otengapo mbali kuchokera mu Oktoba uzafika pano pa January boma sinapangepo china chilichonse. Ndiye katemera akabwera pano amene atabwera mu Oktoba muja chifanambira chakumpoto uku Mpharabve ndi madera ena wayenda wapanga spread mpaka uzafika pano pa Central Region. That means kuti madera onsewa boma limaona kuti Cholera chakupangidwa spread akusuntha kuchoka region fika region mpaka uzafika pano pamene tikunena pano kuti wavuta kwambiri. Ndiye nthawi imene boma silinapangepo chilichonse ndiye pano anthu zikuadabwitsa kwambiri kuti zingatheke bwanji nthawi mangomuyang'ana lero ndakaopsa Cholera. Akuti tu Cholera amene wakhalitsa ndipo ndivomereze ngakhalenso adindoso akhavomeza kuti Cholera wa chaka chino wakhalitsa kwambiri kucheka mu Oktoba tine kuti anayambira March nthawi yotentha uzafika lero lino. Komabe mwina ino ndine tikhozovomereza nakuti mwina madera ena mukati muyende mwina ukhondobe makhanga tikusowekerabe. Ino zimenezi simuvomereza nazo kuti mwina zikhozokhaso nazo zikukolezera kwambiri nthenda imene? Ndizoona zimenezo. Ukhondo madera ena makamakaso amene kunayambikira Cholerayo kumbali kwa nyanja ukhondo makhala ochepa kwambiri. Komanso kuti funso langa lotsiriza kuli katemera wa Cholera munamba magazapo zoti mukalandire katemera amene wa Cholera amene wa Cholera kungodonthezeranga osakhaso kubaya nazo kungodonthezera nkamo pano pa katemera amene agwira ntchito kaye munthu imwanga mungu wa COVID ndiye uyoyo tidzabayabe mtsogolo muno. Akuti sangatenge kaye katemera wa Cholera chifukwa wa COVID adagwirabe ntchito. Koma inu katemera Cholera sakuopyani? Cholera ni matenda opsa kwambiri kale fasana bwere pano payi. Cholera wapha anthu zaka zonse za mbuyo. Pano pango ndabwisa kuti wajulutsa masiku okhalitsa wakhalitsa munomu. Ndiye chifukwa cha kukhalitsa nazo tiye tikatenge katemerayo. Katemera funa katenge pano kufera wakhalitsa. Nangasi kuti tiziteteze. Komano mwina tikambepo kuti mwina funso langa lotsiriza la kumapito kwenikweni. Chimene mwina chikupangisani jenkha kuti musakalandire msanga katemera amene wa Cholera ndi chani? Palibe chundi pangiso mwana nalisana ambe zoti kuli katemera. Tayamika kwa basi kamba kama maganizo anu program imene ya Danga Langa pano pa Times. Chabwino ndathokozaso nani. Ziko. Choyamba tikudziwe dzina. Ine dzina langa ndine Zuze Fight. Yes. Makhalira kuti? Ndimakhalira kwa Chisapo. Yes. Cholera yavuta kwambiri. Chisapo so nayonso mwakhala mukumva Cholera enaso kuti siya kumene. Mukuona ngati zikutiphonya pati? Zimenezi zikutiphonya ifa yonena kuti no enafe mmene timachitira ukhondo
ndimene zomwe zitipangisanira kuti kamuliri kamene kakaife katirani katipitirire koma ena amene no akuchita monena kuti no kumakhala zinthu zosakhala bwino nena kuti no mwinake zithaphwi kwambiri malo odyera ka malo omweno mwinake kuzungulira nyumba mwinake osakonza bwinobwino muzinthu ngati zimene zija zomwe zimapangisanira kuti muliri ujawo uzikulira mpaka anthu afike kuno afike mu china yake imene chimachitika onena kuti basi waja adwale atani mwina tikambe kuti kuli katemera wa kolera chifukwa pali njira zingapo zopera kwambiriso ndi ukhondo makamaka kolera ukhondo nchenchezi zisamapezeke pa khomo zakudya zikhale zotentha kwabweranso koma boma likuyesetsa kuteteza miyoyo kuti liyesesa mwanjira zonse kwabweranso katemera wa kolera inu munamba maganizapo zokatenga katemera amene katemera isinambepo ndaganiza kuti ndikalandire nawo ndithudi koma ndikapanga chisankho ndikuti mwinake nditha kukaonekerako mmene kukalandirako katemera tathokoza kwambiri kamba kocheza nafe program imene ya Danga Langa pano pa Times zikoma kwambiri ziko toyamba tikudziweni dzina ine ndine Samson Mateo kolera panopa mwina tikukamba pano patsiku mwina umapezeka mwina nthawi zina umapezeka mwina anthu 20 amwalira tsiku limodzi mukuona ngati vuto lili pati chifukwa pena unaona zoti ukhondo ndi umene ukuvuta nkhani zoti ukhondo ukuvuta ndi zoona tivomereze kwambiri komano kuti tisalozane zala ifa boma lili ndi zofoka zawo ifeso ngati anthu ndi zofoka zathu ndi boma likapanga tageti kwambiri kwa ife iwo kuziyeresa ndi pena pake siziyenda koma ife tigwire ntchito yothana ndi vutoli komanso liyonso boma litengenso gawo ndi tizichitika bwino boma nalonso ndi mbali yake pamene tikulephera boma mpati chifukwa ntenda imene tikukamba pano inayambira March mwezi wa March kuzafika lero lino pamene tikukamba pano March April May kumapita uku nthawi yoti mvulaso kulibe koma pano pa mvula mpaka nayabwera boma mukuloza chala pa boma mukuti nalonso mwina sinachite bwino pati ndi malo ambiri amene tikamayenda timatha kuti zinyala mamota asite achose zinyala zimene zomalo ambiri amene amakhalamo kwazopeza kuti zinyala zikukhala nthawi yayitali kumasunga ntchentcho komanso ndi zoyipa zimene site ili pomwepo mamota ichonse ikungang'ana zimene zija ndiye iwonso tikhoza kukabulema kunena kuti akupanganso contribute kuti vuto limeneli lizikulira kuonjezera pamenepo tikuonanso kunena kuti madepoti mwambiri malo amene makhala anthu boma likulephera kuyika mabini amene anthu chabwino akhoza kukhala ndi chidwi kuti athane nalo vutoli koma kodi zinyalala azikataya kuti peza malo ambiri amene makumana anthu ochuluka mulibe mabini mwachisazo ngati panopo mmene palili pano pamalo poti pakhala gulu lalikulu kwapo tibe bini kakhala imodzi ndi zimene zitikhoza kukhala kuti ife tisamala tichose zinyalala koma tikataya kuti popeza bini tilibe ndesi ifenso pa ife tokha sigatha kukonza vuto limeneli ndithude chabwino mukufotokoza momveka bwino komanso kwabweranso katemera munatenga katemera amene wakolera katemera sinatenge chifukwa cha tizionekaye kuti tsogolo lake ndilotani nthawi zina zake phuma limapwetekesa mukati phuma limapwetekesa chifukwa yabwesa katemera amene kuli bungwe lija limaona za umoyo pa dziko lonse WHO World Health Organization komanso pali akatswiri madokotala bomanso limene anayezayeza nkuvomereza boma nakanga kupasira chinthu choopsa kwa inu ndizotheka bwana chifukwa chonena kuti boma lawonso limakhala ndi zolinga zake zimene limafuna kuti lichite malinga ndi kampeni yawo ndi zina zake tikamangopupuluma tisanonesese kuti chinthu chikuthandizwa chani tikhoza kuvulala nazo pambere pake nkuzaganiza kuti uzapanga regrade pambere pake koma tione kuti chinthuchi kodi ubwino wake ndotani kodi chilibe mavuto tikachivomereza ife tikakhulupirira titenga nawo gawo koma padakali pano tichioneka bwinobwino koma chabwino titereti pali nthawi zina amwe atinene kuti iniyo chiyambireni chibadwireni chanu kudzafika lero simunamvepo kuti kuli katemera wakolera ineyo ngati ine sindinamvepo ndimangomva wachikuku amene tinatemeredwa amene tikhoza kumakuonesani kuti inachitako koma zakolera zindikoyamba chabwino tathokoza kwambiri kamba kamaganizo anu program imene ya Danga Langa pano pa Times maganizo anu timalemekeza kwa basi zikomo kwambiri ziko mzanga tikudziweni dzina ine ndine Ganizani Juma makhalao ine ndimakhalira cha Pansundwe kolera umene kumene kukolera ikuvekabe kuti anthu ena ndi ena akugwidwa ndi kolerayi koma chachikulu chimene tinganene chakuti amalawi tikhale anthu osunga mwambo ngati mene president anena kuti tikhale anthu akilini tikhale anthu osamala zinthu makamaka pa zinthu zimene analetsa president kuti zina zisamagulitsidwe ngati mwina tikambeso kwambiri kuti mwina
unduna wa zaumoyo wakhala okutsindika kwambiri kunena zoti mmene mukuneneramo tiyentese tisamangogula zinthu kumangodya zinthu zozizira yani madzi aukhondo. Inu mwinanso mukuona ngati kuti mwina zinthu zimene tikukamba apapazi anthu makomo amatsatira bwinobwino ukhondowo? Tikhoza kunena choncho kuti ndi ochepa amene akutsatira za ukhondo amene akunena za umoyoja, chifukwa chakuti kuti muyende m'mamidzimu mukhoza kupeza kuti ana akudya mango osatsuka, mwina apita kumunda akangotola mango aja pasi osatsuka. Olo ntawuni munonso tikakhala kuti tikuyendayenda tikumuonabe zimene analetsa president kuti osamagulitsa ngati thobwa pena mwina mango osaoneka bwino. Koma zonsezo zikupeza kuone kuti zikutani zikugulitsidwabe ndezikungosonyeza kuti mwina ife ana ake amalawi sitikulabadira tikulekerera. Uthenga wanu malangizo anu ngakhale otani chifukwa di mmene mukuneneramo ine ndimboni pena onena zoti zinthu zimene analetsa kupezabe anthu ena akupangabe zomwezi kupeza mwina zitumbula nzabwino ifenso timadya kwapeza zitumbula zimene zaphikidwa mamawa zangokhala amene padzuwa nchenche zikutera amene choka mama zikuchitikabe zimenezo. Malangizo anu ngakhale otani kwa anthu ngati amene? Malangizo anga ndikhoza kunena kuti timvere azaumoyo zimene akunena, chifukwa zimene akunenazo akutifunira ife amalawi moyo wautali osati uyu woti tikhale kungokhala pang'ono mwina tagwidwa kutadya kachitumbuwa kamene mukunena zigumu dowe upeze kuti mwina dowe uja wakhalisa ena akumakhala oti asenderatu dowe uja ngati wophika ocha pakumepezekanso nchenche mwina zatelatela mzingalande mmene muli zinyalala zoyipa ndezikakatela padowe paja sitikusamalaso yayi chifukwa dowe sitingatsuke dowe oti mwinawo cha sitingatsuke ndeti ungodyabe. Koma langizo langa wakulu kwa amalango kuti tikhale anthu overa azaumoyo zimene azaumoyo akukamba kutikonda ifeyo ngati eni dziko. Imene nayo programu ya Danga Langa pano pa Times kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe. Nkhani imene timakambirana lero makamaka ndi ya nthenda imene ya Cholera imene mwina yavuta kwambiri osakhalanso mwinanso koma yavuta kwambiri ndipo akuluakulu azaumoyo ngakhalenso bungwe lija la zaumoyo pa dziko lonse WHO ikunena zoti mwina chaka chino ndi imene nthenda imene yavuta kwambiri kuyambira March kuzafika nthawi yoti kunalibe mvula kuzafika lero lino. Nde awo anali maganizo anthu kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe makamaka kupereka maganizo awo mmene akuona kuti chachitisa kuti Cholera imene ikhalitse mdziko muno chotere njani. Azaumoyo akhala kamba kuti kwambiri nthenda imene imafala kwambiri kamba ka ukhondo kusowa kwa ukhondo makamaka chakudya chija komanso madzi okumwa njira zimene Cholera imafalira kwambiri ndi amalimbikitsa kwambiri kuti tiyeni tizidya zakudya zotentha komanso madzi aja ngati mwina mwatunga mwina posa samayika pa chitsime chabwino tiawiritse kwambiri tisanagwiritse ntchito tisanamwe ndi zina zotero koma ngati kungatheke tithiremunso chlorine. Izi ni njira zoperera nthenda ya Cholera komanso bomanso likulimbikitsanso katemera wa Cholera. Tinene pano kuti maganizo amene tamva mpulogalamu imeneyi si a Times koma anthu amene tapeza kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe. Ine dzina langa ndine Matthews Kasana ndiponso ndithokoze mzanga Fale Banda yemwe anali pa kamera komanso ndithokozenso mzathu driver amene Huza Komplolo amene watiyendetsa mu mzinda umenewo wa Lilongwe. Pitizani kumvera mapulogalamu otsatira. Ine ndapita.